los cas neb los tawm ib kev ua dab tsi no los? Ntawm no wb hnov tias neb txawj lus Kaus Lim, wb tuaj peb neb puas txawj. Yog mas, wb txawj lus Kaus Lim heev, ces yuav kawm tau. Wb xav kawm na. Es neb yuav ua cas kawm tau mas los? Wb ob lub hlwb zoo lawm. Puas yog? Ntshe zoo kawm tau mas los, neb ob niag ko zoo nkaus hlwb npau xwb na. Wb yuav tsum kawm tau. Wb keej ha, wb ob lub hlwb no tab sis tsis tau ho. Kuj txawj lus Askiv thiab koj, koj kuj sim tau. Mis Kas los koj nrog tham dhau los lawm na, mas koj sim tau lawm na. Koj kuj txawj lus Nplog kawg no. Lus Nplog kuv kuj sim tau thiab ho. Ntawd neb los hais neb cov lus wb mloog. Neb pib hais tau na, maj mloog. Yog tias neb los ntswg lawm es neb thiaj li ua li neb no los? Cas na. Koj hais lus dab tsi ne los? Es xws li tias kuv twb tsis tau hnov dua li os koj cov lus ntawd koj na. Kuv pais teb chaws Askiv los. Xws li tias hais neb li lus Askiv los rau peb mloog puas tau na los? Npawg, hais lus kiag Mis Kas rau. One, two, three. Tau tias ib ob peb. Ib ob peb es txhais tau li cas thiab los? Npawg, rov qab hais dua. Kuv peb Suav tau ib ob peb xwb, rov qab hais koj lus, cov lus Mis Kas. Paub ces hais nej cov los wb mloog. Yog wb hais es nej puas paub mas los? Wb mas paub kawg. Puas yog mas? Paub tsis tshaj wb. Npawg, rov qab hais koj cov lus Mis Kas dua puas tag. Ob niag ntsej muag no nws lam tham xwb, nws tsis txawj npaum wb. Kuv tus no tseem keej nkawd thiab, nkawd lam hais li no xwb, nkawd ob leeg ruam. Yes, ok. Pib dai. Npawg, kuv tsis nkag siab lawm. Koj rov qab txhais kuv mloog tso, lo no kuv tsis paub thiab na. Peb sib tham ntawd peb mus zaum kuv chim no. Koj lo lus txhais li ntawd no. Tsis ntshaw no nej zaum, cov niag neeg hais lus Askiv li nej peb twb tsis nyiam. Es nej tsis ntshaw no nej cov niag hais lus Askiv li nej, peb ntshaw thaij ej Kaus Lim xwb os. Thaij ej Kaus Lim tsis muaj nyiaj li cov. Thaij ej Kaus Lim thiaj li mas. Lam ntshai kuv tus txawj lus Nplog mas. Li no xwb os, nej yeej tsis muaj txog ntawm nyob hauv wb lub siab. Muaj wb mam pab ob li cas. Npawg kiag li. Yog ob niag Hmoob yog li ntawd xwb, nim khav hais lus Askiv rau wb, wb tsis haib npaum es wb hais lus Kaus Lim li no na yog. Cov niag ntawd twb tsis paub txhais lawm hais tias yog, hais tias kom mus zaum ua ke. Yog los mas twb tsis nyiam zoo li peb cov thaij ej Kaus Lim nyob puag tim Suav teb li yog. Hais tias li ntawd wb pais xwb.